Seguramente estábamos enfermos. Preferimos morir ahogados antes que abrir el paraguas. Tenías madera pequeña, el Amazonas entero. Era vicio jugando con fuego cegados y con la cabezonería de un coronel, dispuestos a equivocarnos. Jugaba ignorando las reglas y por valiente. Lucía medalla en el cementerio. Hoy, la selva es de un color gris acera y las noches se tiñen de un amarillo palma. Ella era una chica montaña, una mujer campo, la dama viento era la lluvia, el rayo y el trueno hasta volverse. Calma y serenidad antes de dormirse. Alegre, bonita, libre, maravitupenda. Mi adicción, su risueña sonrisa. La mejor droga de diseño que podrían haber fabricado jamás. Malditos químicos. Éramos de sufijos, de hablar de la lluvia en época de sequía nos gozábamos la nada, combatiendo la magia con más magia si cabía. Agrandamos la mirada y la luna a nuestro antojo y las estrellas nunca se nos quejaron. Vivíamos, tuteábamos a los silencios haciendo del carpe diem nuestra conquista privada. Fuimos capaces de hacer sorpresa de la rutina, callo de cada carcajada, odisea carnal de los desayunos y luego, egoístamente, nos guardábamos la maravilla en secreto. Un día me pregunté por dentro, ¿hacia dónde coño apuntó la esperanza? Fue un tiroteo, en la segunda con su cadera. Luego llegué a casa y me hicieron rellenar un informe que ya no me acuerdo y decía: El sargento primero de la compañía de tu cuerpo, sección de infantería, se retira, no sin antes alegar y denunciar los siguientes hechos. Los caminos nocturnos cambiando de zulo en zulo, huyendo de la incertidumbre del miedo, en nuestro propio campo de batalla donde desertar no era una opción. Los asedios e inferioridad numérica sufridos contra los que se nos ordenó que tan solo podíamos detener las balas con el corazón. Las noches en desvelo, en alerta permanente, cerrando ventanas y matando demonios con silenciador para que la vorágine no se despertara. Las mañanas, convertidas en mediodías en las que al alba no dejábamos rastro de crimen o de sangre y babeábamos esperanzados a que la mesa se pusiera sola y encontrarnos el plato caliente. La falta de munición, el exceso de ganas, los mordiscos sin dientes, etc. Regocijándonos en estos y más, deseamos alegar que hemos combatido con algo más que fe y con algo menos que sentimiento. Que hubiéramos agradecido saber la identidad del enemigo, aunque llegara como extrema opción. Por último, suelto las armas orgulloso de haber escapado de esa marchita tierra, de jóvenes con esperanza y jóvenes desesperados, donde comprendí que perderemos todos, donde resultó que la guerra era ella. All right.